Dwi'n sefyll tu allan i ysgol Gymraeg Ifor Hael, y Metws. Mae'r ysgol wedi cael ei henwi ar ôl Ifor Hael, neu Ifor Ap Llywelyn, o Fasaleg, sef noddwr y bardd Dafydd Ap Gwilym ac wrth gwrs un o linach y Morganiaid. Agorodd ddrysau yr ysgol ar y trydydd o Fedi 2008. Telyn sydd ar logo Ifor Hael, gan fod Dafydd Ap Gwilym yn canu'r delyn wrth farddoni. Ysgol Ifor Hael oedd yr ail ysgol gynradd cyfrwng Cymraeg i agor yng Nghasnewydd, a gorwyd yr ysgol oherwydd bod y galw am addysg Cymraeg yn cynyddu yn y ddinas. Hoffwch chi gyfrannu i'r gyfres gan greu fideo neu rhannu lleoliad hoffwch chi weld? Gadewch sylwad neu anfonwch neges i ni.